Muy buenas tardes amigos, pues el día de hoy les muestro este videíto de este precioso armadillo. ¿Qué les parece, señores, este lindo animalito? Miren, es un armadillo todavía pequeñón que ya tiene como unos 8 meses a 9 de estar viviendo en esta linda tierra. Y miren qué belleza, señores, se mira bien grande ya este animalito. Ya una vez sacado de su guarida son mansitos.